Miyakal ipangké bírmé tu nodém píddong kintu na opan aoké talent dé kapidakji. Attitude level miyakal ipangké bírmé tu nodém. ਸੁੰਨੀਆਂ ਸੁੰਨੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਲ ਨਾ ਦੇ। Ngolu do:lung sopé Johnny Singh ké bíro kídung. Hello guys, कैसे हैं आप लोग? पूरा अच्छा ही होगा। So मैं, मतलब, मेरा दिमाग इतना, मतलब, खराब हो गया, जब दिन से मैं रोस्टिंग वीडियो बनाना शुरू कर दिया, तब दिन से मेरा दिमाग पूरा वाश कर रही है यार। क्या करेगा यार, शांति नहीं मिला यार। आज मैं एक आदमी का साथ बात करेगा, वही आदमी एक रोस्टर है, वो भी हम लोग का मिसिंग आदमी का एक रोस्टर बड़ा। So guys, वो मेरे को एक नाम दे के बुला रहा है, वही नाम मेरा माइंड से बर्दाश्त हुआ। मैं भी इसको आज मजाक से एक वीडियो बनाएगा यार, इसको भी एक नाम दे देगा। आप लोग वही नाम कैसे लगा कमेंट बॉक्स में पूरा। और वीडियो अभी शुरू करता हूँ। तेरा बाप आया। Miyakal ipangké bírmé tu nodém píddong kintu na opan aoké talent dé kapidakji. Attitude level bimapé aoké talent koi agbari sul gímílo tu airu paidak. মজা, মজা, মজা। Méponam kintu bistuk sokia ko. Ko ko aminém palai mane. Oh. Kintu ko baru, asol চোৰে চোৰৰ ঠেং দেখে émdak mala. চুৰ নকৰিলে কেতিয়াও চোৰৰ ঠেং নেদেখিব, হয় নাই? Actually, no sin dok song bila tu dok song gagdu na. Actually, no sin Johnny Singh ké bíro bila tu miyakal ipangké bírmé gagdu na, na, na. Oh, মজা। जे रुलाओगे, बड़ा पछताओगे। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Attitude level bimapé aoké talent koi agbari sul gímílo tu airu paidak. Édém pigela kapil. Ala Johnny Singh ké bíro rokom na, Johnny Singh ké bíro. No kon English film shooting o nam dém mai bangol dubon. Édém bíro mapak gela no, London no channel enga kinu poto mo channel dém. Ilo ika tension la kapang ka sin 5 man ko imu kuli nam. Yo nokra pa aji 3-4 bosor kika be enga ku pa pinang kan cuma da London na imo tok kapana. Odong mala asal video kali gemala. Paidak édém pigela kapil sé miyakal ipangké bírmé séddík opan aom support koidun mane. Opan aom tu support nam dé tu purona koi bolong ku ada agom dé gíka. Ada agom dé gídak pasu tu upa kapila mo ada agom bare bare lutun dulu kuto. Aoké talent dé bí édém idé bí édém édém. Matlab mane ngolupa kindang malang opan ao bí kapin dé. Ada doi dém kindang la tu nolu kolo mo raida ko to loko video ekta ko moka video dém noka faida uthai lang karon nolu mo luka dé mo roaster pura roasting to mo kemala na longko mo lukai poson. Aru ludak pasot ei video to tate khotom hoi gol. Next time reply gela video ako mo kapi do dipanam pikang kun kapi do mane video to ako roasting panam pi. Bíng tabi bigel patongom, bíng bejuai pigel jari. Okko, tabi bigel pato, bejuai pigel gamtom. Sé rubegel makkorin sé kinmane, bejuai pigel jaritom ka, bejuai pigel gamtom mang, bejuai pigel jaritom na luka. Okko, tabi bigel pato, bejuai pigel gamtom. Pir boba. Opan ao tabi bigel. Okko kan nolu. Mane yonam dun tatpo dun. Are bumbur dun kala yun. Are nolu bumbur na gola yun gola dém mabak to bo. Are bugori amu dém tak sop po mo. Gisang kumula mo bugori amu dém kolom kati po bai. Inda mo dia. Awa bumbur sunam la ngamu la bugori to takla. Kolom kabule mane nolu mane yun dun la kabule mane. Alu mane kai kai kom nai. Oh. Inda bona baru. Johnny Singh ké poriyal lo ma tu nolu. Bila guna mane kolom kabule mane. टपाटप, टपाटप, टपाटप। Guys, ये वीडियो सीरियस नहीं है, मजाक से बना हुआ है, क्योंकि एक रोस्टर होके मेरे पास रोस्टिंग किया है, तो पहले मैं रोस्टिंग किया था उन लोग के पास, इसलिए मैं उन लोग के पास माफी मांगा है मेरा। मेरा माफी मांगने के बाद जो वो लोग मेरे पास रोस्टिंग किया, इसलिए मैं वो वीडियो रिप्लाई देने के लिए, माने रिप्लाई দিবৰ কাৰণে মই ভিডিওটো বনাওঁ। কোনেও চিৰিয়াছ ভাৱে নল'ব। আৰু মিচিং roaster kudam sin mo sir kam sin minma, mo dhamali na, kampon aoka andam mane oiko biyoktung, karon mo sin baru ingela camera kujita pasoto mo roasting na mo reply bitu sir ko sin ba are bako mo reply bila roasting to na mo yo bong, okay?